Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv Tub Vij yuav coj nej sawv daws mus ntsib ib co phaj ej nas ej lossis ib co tub ntxhais hluas tuaj ua movie tshiab ntawm lub xav ko maj no yog. Ces peb yuav mus ntsib tus me ntxhais nkauj xwb plhu liab liab mos mos nram no ua ntej na yog. Nyob zoo rau koj. Tij laug nug koj, koj lub npe hu li cas? Kuv hu Mi no. Mi xeem dab tsi? Mi xeem Vaj. Mi xeem Vaj. Muaj tsawg xyoo, puas tseem kawm ntawv li cas? Kuv muaj 18 xyoo, kuv nyuam qhuav kawm tag no. 18 xyoo nyuam qhuav kawm tag 12 puas yog? Yog mas. Ua, yog li mas tus no thiaj yog peb ib tug ntxhais uas muaj peev xwm tshaj plaws na yog, nyuam qhuav kawm tag 12 txawj txawj ntse ntse ntawd na. Cia siab tom ntej no nws yuav ua ib tug kws qhia ntawv lossis tus nom tus tswv twg na yog. Koj txoj kev npau suav yog dab tsi ne yog? Kuv yog kws qhia ntawv li koj hais mas. Yog kiag cô giáo no sav yog? Cô giáo mầm non no yog dab tsi los yog dab tsi? Mầm non hoặc là tiểu học. Mầm non thiab tiểu học. Ua, yog li mas twb yog ib qho tias peb sawv daws twb nyiam nyiam kawg thiab na yog. Yog li koj tuaj ua movie no koj twb tuaj thaum twg lawm? Kuv nyuam qhuav tuaj nag hmo xwb os. Nyuam qhuav tuaj nag hmo. Yog li koj tuaj ua movie no puas muaj qhov nyuaj, puas muaj qhov hais tias koj pom tau nws txawv txav li cas rau koj na yog? Nyuaj qhov kuv nyuam qhuav tuaj kuv tsis txawj ua tau zoo thiab, kuv zoo siab tias tau nrog nej ua zaj no thiab. Li ntawd puas yog? Qhov nyuaj nyuaj rau koj, qhov nyuaj tshaj plaws rau koj, koj ua tsis tau kiag yog qhov twg? Txhob txawm tau kuv xav xyov. Tej zaum yog lub quaj quaj yom. Yog, tsis tau quaj ib zaug kiag yom. Tsis tau quaj quaj yom, thiab lub nthe nthe no nthe cuam na. Yog, ua niam pog nyaum nyaum ne yom. Tej koj mas nyuaj nyuaj. Seb koj puas muab rau kuv thwm ua xwb los? Kuv seb kuv puas muab koj thwm ua no puas yog? Thwm thaij, thwm thaij, thwm thaij. Thwm diễn thử no na yom. Li mas cia kaj ntug nag kis tij laug muab koj ua ib ob zaj li, ib ob vais li ntawd seb ua puas tau na yom. Ok, yog li ntawd koj nyob lub zos twg tuaj li? Kuv nyob kiag ntawm lub zos Kos Maj no xwb. Nyob lub zos Hav Suv xav Kos Maj no puas yog? Yog mas. Yog li, nyob zoo rau koj na. Nyob zoo os. Rau rau siab siv zog nrog tij laug ua, kom tom qab no sawv daws paub koj coob coob ces muaj dab tsi los twb yooj yim rau koj na yom. Ua li mas. Nyob zoo rau koj. Nyob zoo os. Ces nyob zoo no peb mus ntsib tus phaj ej Kaus Lim zoo nraug ntxiag pem no na. Phaj ej Kaus Lim, phaj ej Amelikas thiab lauj tus no na. Nyob zoo rau koj. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi? Kuv hu Npeev no, kuv yog xeem Hmoob Vij. Ua, yog li mas nws yog peb cov xeem Hmoob Vij thiab na yom. Muaj coob leej ntau tus hais tias kuv lub npe hu Tub Vij ces nej muab kuv hu Vij no na yom. Tab sis mas tiag tiag kuv npe hu Tub xeem Hmoob Vij no yom, lub Vij no ces yog ib lub xeem thiab na. Thov qhia rau sawv daws, sawv daws txhob yuam kev lawm. Yog li mas tus no nrog kuv xeem Vij thiab na, Npeev xeem Vij, wb yog tsuv tsov na yom, wb yog txiv ntxawm thiab me nyuam lawm na. Yog li ntawd koj muaj tsawg xyoo thiab puas tau muaj hluas nkauj li cas? Kuv muaj 28 xyoo. Yog li ntawd mas tus no tsis zais kiag, peb twb xav kom nws zais no tab sis nws qhia tiag tiag mas tshwj xeeb lawm na, tus no yog tus hlub tiag na, nws qhia dab tsi nws qhia tiag tiag tsis dag na yom. Yog li ntawd mas koj twb yog muaj siab kawg thiab na yom. Yog li ntawd koj tuaj movie no yam nyuaj thiab yam yooj yim rau koj yog qhov twg? Qhov nyuaj nyuaj na yom, qhov nyuaj nyuaj rau koj yog qhov twg ne? Qhov koj, thaum twg peb kom tias ua qhov no no koj ntshai na qhov ntawd. Qhov hais lus tsis nco qab xwb. Hlwb tsis zoo yom. Hlwb khiav tsis zoo, hlwb khiav tsis tshua zoo. Hlwb khiav tsis tshua zoo yom, peb nyuam qhuav tu lus kiag xwb, dab tsi tiag no no yog ua yuj li mas peb twb rhiab koj ib nrab thiab ne yom. Li peb tso tso dag peb twb muab koob thaij rau peb, peb koj ib leeg pem no ne yom. Tab sis mas siv zog na rau siab tom ntej lossis yav pem suav koj ib yam koj ua li no ces sawv daws thiaj paub koj coob mus yav tom ntej ua dab tsi thiaj yooj yim rau koj thiab na yom. Yog li ntawd ces peb ntsib koj li no, peb mus ntsib tus nkauj xwb tus no, tus nữ chính pem no yom, tus leej muam dai siab tus nữ chính phaj ej tseev qaib tseev npua pem no, nas ej tseev qaib tseev npua pem no. Tus no yog tus nas ej tseev qaib. Yog li ntawd nyob zoo rau koj tus muam. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Nyoo na. Nyoo xeem Hmoob dab tsi os Nyoo? Kuv xeem Hmoob Muas. Nyoo xeem Hmoob Muas puas yog? Nyoo Muas muaj tsawg xyoo lawm puas tseem kawm ntawv? Kuv muaj 16 xyoo kuv tsis kawm ntawv lawm. Li ntawd puas yog? Ua, yog li ntawd koj Nyob lub zos twg tuaj thiab lub xav twg tuaj ne yom? Kuv nyob lub teem Laus Kais, xav Nam Mos. Xav Nam Mos, nej lub zos ne, tij laug xav paub nej lub npe zos Hmoob. Kuv nyob lub zos Mam Vuj. Mam Vuj, Mam Vuj nws muaj nqis yog li cas, lub ntsiab yog dab tsi ne yom? Kuv kuj tsis paub thiab, kuv nug cov laus, cov laus twb tsis paub thiab xyov li cas thiab. Mam Vuj mas tej zaum yog lus Hmoob Dub, Hmoob Lees, Hmoob Ntsuab dab tsi li ntawd yog tij laug kuj tsis nkag siab na yom. Yog li ntawd koj txoj kev npau suav hauv koj lub neej yog dab tsi ne yom? Kuv txoj kev npau suav yog ua nam. Yog ua nam, ua nam ua rau sab seem yeeb yaj kiab, yeeb yaj duab no yom? Puas yog? Yog thiab mas. Ua, yog li ntawd mas twb yog ib tug ntxhais muaj kev npau suav rau sab seem ua movie no thiab na yom. Hu nkauj thiab dancer tej ntawd koj puas nyiam? Kuv nyiam thiab. Nyiam tshaj plaws li. Nyiam tshaj plaws hu nkauj thiab muav ntawd. Thiab muav ntag no ne yom. Tib teg uas kiv loo tom roob ntag puas yog? Cua tuaj nplawm ntwg ho laj khiam tshaj plaws puas yog? Yog. Koj nyiam lub no thiab mas tij laug kuj nrog koj zoo siab na yom. Yog li ntawd koj ua movie no koj twb tuaj tau tsawg hnub lawm? Kuv twb tuaj tau plaub tsib hnub los thiab. Plaub tsib hnub. Yog li ntawd yam nyuaj tshaj plaws rau koj yog yam twg kiag? Kuv tsis tau paub thiab. Tuaj tau plaub tsib hnub thiab yeej tsis nyuaj li, yooj yim kiag xwb yom? Kuj yooj yooj yim thiab mas qhov nyuaj tshaj plaws kuv mas yog qhov lus hais yooj yooj yim, tiam sis qhov hais nyuaj mas kuv saib tshav yooj yooj yim xwb thiab. Yog li mas koj rov qab rov quav yog ntuj tshav mas koj nim hnav tsho tiv no, ntuj nag ntuj no mas koj nim hnav ib tsho nyiam nyiam xwb no, koj tus neeg zoo li ntawd na yom? Yog mas kuv yeej yog tus neeg li ntawd thiab tiag. Peb tau caw koob rau ib leeg ib pes thiab tso. Yog li ntawd, yam uas yooj yim rau koj yog dab tsi thiab yam koj nyiam hauv zaj movie no? Yam koj tias ib yam tias thaum tij laug kom tias koj yuav ua tsham no koj nyiam nyiam no tsham twg no yom? Tsis paub thiab. Tsis paub yom. Raws li thaum tas koj hais mas yam yooj yooj yim mas koj ua tau, yam yooj yooj yim mas koj ua nyuaj nyuaj, yam nyuaj nyuaj mas koj ua yooj yooj yim. Li ntawd mas tij laug twb tias niam qhuav ntsib thawj zaug thiab ntag na yom. Yog li ntawd ces rau rau siab nrog tij laug ua thiab tus txiv ntxawm tub hu nkauj Hais Vaj wb ua lawm hnub thiaj li muaj neeg paub koj me ntsis na yom. Tom qab koj mus txog qhov twg lawv thiaj tias, ub, Nas Ej Sav, Nas Ej Sav thom thaij duab tso no na yom. Puas kam? Puas kam nrog tij laug nyob li ntev? Kam thiab mas. Li ntawd puas yog? Koj puas tau paub tij laug, koj caum tij laug thaum twg los lawm? Kuv kuj caum xyoo 2022 tij los thiab. Li ntawd puas yog? 2022 ces peb ua peb zaj nam Nkauj Nab Lub Neej Dai Siab lossis Nkauj Nab Lub Neej Dai Siav ntawd no na yom. Yog li ntawd ces tab tom yog lub sij hawm uas peb ua txoj nam ntawd ntag na. Li ntawd ua tsaug rau koj tseem pab caum tij laug thiab na. Ces nyob zoo rau koj, koj puas muaj ib lo lus hais li cas rau cov phooj cov ywg los txhawb nqa peb zaj movie tom ntej no? Kuv thov kom nej pab los txhawb nqa rau peb mus tom ntej thiab peb thiaj muaj zog tej los ua thiab na. Muaj zog muaj siab yom, peb rau siab na yom. Yog nej tsis caum tsis saib peb ces peb qaug qaug zog ces peb tuaj pem tej roob peb ntog pw pem tej no no yom. Peb dov toj no puag nrad puas yog? Yog li ntawd ces cov phooj ywg na, sawv daws nco ntsoov nco qab txhob hnov qab peb na, los caum peb txoj nam uas tsis ntev tom ntej no rau lub YouTube hais tias Tub Vij Channel thiab Hais Vaj Official ntawd no na yom. Kuv txoj ces tej zaum kuv muab tis lub npe hu tias Koj Yog Kuv Txoj Sia no na yom, ces sawv daws nco ntsoov mus caum tom YouTube thiab TikTok thiab Facebook tag nrho peb sab seem no na. Nco ntsoov mus caum peb txoj nam Koj Yog Kuv Txoj Sia na. Nyob zoo sawv daws.